6-гӀа сентябрехьа 25 шо кхочуш, нохчийн къомо шен пачхьалкх меттахӀоттийна. И 6-гӀа сентябрь тӀекхачале, цул хьалха ши кӀира эр ду вай, иштта ши кӀира, 19-го, 19-гӀа августехь дӀайолаелла митингаш, и 6-гӀа сентябрь тӀекхаччалца вай гӀалахь и митингаш лаьттара. ТӀаккха 19-гӀа августехь вайна массарна дагадогӀуш, Москвахь и ГКЧП хилар. ТӀаккха иштта вай цӀахь долу цхьацца Ӏедало, и переворот тӀедеана долу Ӏедал иштта цхьа къобалдина, и сурт дара хӀоьттина. Оцу 19-чохь со Москвахь цхьана гӀуллакхана вахана, оцу 19-чохь и со цигахь волуш хилла, тӀаккха и сайна Ӏуьйранна, со отелехь вара, гостиницера, и сайна хаа ма-хиъна, со площаде вахара. Площаде вахча, и площадь го иштта дӀакъевлина бара цуьнан, полностью дӀакъевлина бара, арми, иштта внутренний войскаш дара, и полици яра, и дӀакъевлинарг. Цу хенахь милици олура, полици яцара. Иштта адам чӀогӀа кӀезиг дара. Долуш долу адам У-Бан, метро уллехь гулделла дара. Бакъдерг аьлча, цу хьолехь тӀетаьӀӀана болх беш журналисташ бара. Журналисташа тӀаккха цара дуьйцучунна ладоьгӀуш, иштта, уьш бойла-бойлучу, иштта тӀаьхьаваьлла лелаш, цара дехарш дора оцу эскар болу оцу гӀазкхашка, иштта адам тӀе арадаьлча, иштта герз тухур дуй, ма тохалаш герз бохуш. ТӀаккха жимма тхо цигахь иштта юккъе лелачу хенахь, юха Моссовет чуьра иштта обращение Хасбулатова, Ельцина ю аьлла, цхьа обращенеш араяхара, уьш дӀаекъахьара аьлла. ТӀаккха тхо массо а метте вокзалашкахула уьш стопкана, уьш хьаэцна, уьш и адам арадаккха Москвахь и болх бира первый 19-го. ТкъолгӀачохь буьйсанна са иштта поезд болуш, шолгӀачу дийнахь со цига митингашкахь лаьттара, адам уже алсамо арадаьллера. И цигахь дакъа лаца и гӀазкхий демократи нохчийн къоман маьршо дӀакхайкхош йолу и пайдехь хиларе сатуьйсуш, и пайденна ца хилар, и вайн зуламе хилар, вайна тӀехь и гучудерар, делахь а оцу коммунистийн Ӏедало нохчашна, нохчийн къоман цара дукха зе-зулам вайна даьлла дела, делахь тӀедеана керла Ӏедало оцу маршонна тӀехь вайна цхьа паргӀато лур яцара техьа аьлла, вай дукха нах бацара цигахь, кхо-виъ нохчи иштта суна хаавелира цигахь, цара дакъа лаьцнера, ца хууш кхин а хила а тарлора. ТӀаккха 19-чохь дӀайолаелла и митингаш вай цӀахь, со уже Москвара цӀа кхаьччу хенахь уьш дӀайоьлхуш яра и митингаш. Оцу митингашкара иштта адам арадуьйлуш, и 6-гӀа сентябрь нохчийн къоман коммунистийн Ӏедал доьхна де ду ала мегар ду иза. ШолгӀа хӀокху вай байракх, нохчийн къоман байракх де ала мегар ду цунах. Суна и дага муха ду, 25 шо хьалха ду иза, 25 шо. Цу дийнахь мартанхошна дика дагадогӀур ду иза. Мартан тӀехь иштта араваьлла, йоккха митинг а йина. Оцу митингехь иштта юьртахоша сагӀина ахча, хӀинца со цунах галвала тарло, я 7, я 9 эзар ахча иштта хӀинца оцу юккъехь, иштта сом-ком гулйина. Мартан тӀехь и митинг дӀа а яьхьна, тхо оцу 6-гӀа сентябрехь гӀала охьадаьхкира тхо автобусаш, кегий машинашкахь, тӀаккха и ду хьуна иштта делкъал тӀаьхье ю иза, тӀаккха вай митингехь цхьа сурт хӀуттура, оцу митинг гӀалахь, оцу Совмин хьалха эр ду-кх вай, адам тӀедогӀучунна иштта дӀасахьа хуьлу, тӀебаьхкина нах оцу юккъехула тӀедуьтура-кх. ТӀаккха тхо юьртахошца тхо оцу митинг тӀе а даьхкина, оха тхаьш сагӀина деана долу ахча дӀа а делла, иштта лаьттачу хенахь адам вай Дом политпросвещения олуш цхьа гӀишло яра вай, оцу чохь Верховный Совет заседание яра. Оцу чохь депутаташ бара, уьш шайна юкъехь цхьа барт ца хуьлуш, тӀаккха Москвара хьахезаш дерг, и ГКЧП поддержать йина болу Ӏедал дӀадала деза бохуш дара. ТӀаккха и уьш дӀабовла ца туьгара, юха шайн барт эхана бара церан. Оцу митингехь болу нахана и 7-гӀа сентябрехь делкъал тӀехь и кӀорда а дина, и адам оцу гӀишло чу хьаьдара. ТӀаккха оцу нахана юккъехь со а ву, дукха адам ду цигахь, и Верховный Совет оцу чуьра, оцу адамо оцу чуьра ара а яьккхина, цо шен болх сацийра. И болх сацийна, Ӏедалла цу хенахь исполком АКЧН Жохар Дудаев коьртехь а волуш, нохчийн маьрша пачхьалкхе дӀа а кхайкхина, нохчийн къоман маьрша пачхьалкхе Ӏедал оцу АКЧН кара хьаийцарх. Иштта 25 шо хьалха нохчийн къомо шен маршонан меттахӀотторна сатийсам, и меттахӀоттийна де ду, цул тӀаьхьа вай къомо хӀора шен аьтту баьлла-баьллачу хьолехь 7-гӀа сентябрь даздина а дара, даздеш а дара. Суна тахана дагадаийта лаьа вай махкахь болчарна, 1996-чу шарахь, 15-чу шарахь Мартан тӀехь, иштта накъосташца хӀинца массарна дагадогӀур ду, 7-гӀа сентябрь спортивный мероприятеш еш, тӀаккха илланчаш иллеш олуш, тӀаккха сагӀа кхета луучунна сагӀа кхетийла йолуш, и гӀазкхиш вай махкахь хьабаьхкина, массо а го бина гӀазкхи болушшехь, и 7-гӀа сентябрь вай хӀокху аренца я цу хенахь а дитина дацара вай, иза муьлххачу хенахь а и къоман вай маршонан де тӀелаьцна ду иза, иза вайга тахана и дӀа а даккхалур дац, и хийца а лур дац, и 7-гӀа сентябрь нохчийн къоман пачхьалкх меттахӀоттийна де ду-кх иза. ТӀаккха цигахь и Дом политпросвещения хьалаьцначул тӀаьхьа дукха адам цхьа са паргӀат а делара, дукха адам бӀаьргах хиш долуш дуй, дукха чӀогӀа и маршо цхьа мукъ цуьнан кара беана, оцунах самукъане дара адам. И 7-гӀа сентябрь тӀекхачале, и маршо вай дӀакхайкхале, Нохчийн махкахь дуккха а гӀаттамаш бара, масала, ВДП парти кхоллаелар, тӀаккха нохчийн къомо шен дуьненан съезд йира, оцу съездехь исполком хаьржира, оцу исполкомехь белхаш беш, иштта хьошалгӀа веана волу Жохарах, иштта председатель АКЧН хӀоьттина, цуьнан цхьа шо далале, цуьнан и маршо тӀекхочур ду аьлла цхьанне дагахь дацара. Дала иштта хьовзийна и хӀума вайна толаме дерзира иза. И толаме дерзира дукха хан ялале. Цундела хӀара хьал къомо, наха шайн цхьана хӀуманна тӀегӀерташ белахь, цхьа хӀума действительно даггара шайна и лууш белахь, Дала оцунна тӀекхачаво. Вай къоман маршо сатийсам цкъа а байна ца хилла, делахь а оцу къоман толаман зама, шен цхьа зама ю оцу толаман. Ахь мел чӀогӀа хьо тӀаьхьаидча, хьоьга ца далуш долу хӀума шен замано хьоьга дойтуш ду. Дала мукъалахь, генахь дац вай, ваьш маьрша пачхьалкхе дӀа а хӀоьттина, вай маьрша мохк юхадерза, махкахь даха, цундела иза цхьа дагахь доцучу хенахь хир долуш ду-кх иза. Дукха нах теш бацара цу хенахь сентябрь баттахь вай оцу маршонан мукъ вай кара кхочур бу аьлла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, иштта цхьа дахарехь оцу вай маршонца долу хӀуманаш иштта керла даха, иштта дийцаре дохур ду-кх вай иштта. Вай тӀаьхьенна, вай хилла долу хӀума иштта диц ца далийта. ХӀокху хӀуманна тахана хӀара иштта дан ца дезарий, хӀара кхечу агӀо дан дезарий бохуш тахана хилларг хилла даьлла, хилларг вайн массарна а гина ду. ТӀаккха хӀара оха иштта дийр дацарий бохуш цхьацца нах эцу интернет чохь вайна гуш ду и язйо, делахь а, и кхана тӀейогӀуш йолу тӀаьхьенна тахана вай хӀара, вайна и хьадийца стаг а воцуш, вайна и пачхьалкх йина, цунна хӀара муха хӀун дан деза дуьйцуш стаг а воцуш, вай институт яьккхинарг, уггар жимма Ӏилма ду аьлла хеташ верг, иза вай маршонан новкъа тӀехь воцуш дуй. Цундела тахана хӀара хӀуманаш кхана вайна оьшур долуш ду хӀорш, вай гӀалат ца довлийта, вай тӀаьхьенна масаллина, тӀаккха вай хӀокху заманахь хиллачара дина долу гӀалаташ цаьрга юха керла ца дахийта, и гӀалаташ цаьргара ца довлийта. Цундела хӀара хӀуманаш вай дийца дезаш ду, дийцаре даккха дезаш ду вай. ТӀаккха хӀокху дийцаро бен сага шен Ӏалашонна тӀе ца кхачо, масалш, дуккха а масалш хила дезаш ду вай тӀаьхьенна хӀара пачхьалкх я атта доций, хӀара хала дуй дан. Вайна, вай махкахь дуккха а гӀаттамаш хилла, маршонна арадевлла вай дайша къахьегна. Делахь а тахана болу, вай болу аьттонаш ца хилла церан, вайна и хӀума хьакхачадан, вайна и дита. Тахана дехар ду-кх массаьрга хӀокху тӀаьхьара 30 шарахь хӀокху гӀуллакхана сагатдина леллачаьрга хӀара хӀума дийцаре а дина, кхана вай тӀаьхьенна хӀара дитар. Вай дайша диниг вайна элира цара хала дуьйцуш дерг, эццахь гӀазкхаша шайна лиъниг вайна довзуьйтуш дерг доцург, вай дайша лелийниг вайна тоьшаллаш кӀезга а долуш, тоьшаллаш доцуш, хезаш ду-кх вайна иза. Цундела вай чӀогӀа къахьоьгу, и вай истори меттахӀотто гӀерташ. А хӀинца вай аьтто бу кханенна, тӀаьхьенна, 10 шо, 20 шо, 100 шо даьлча, ваьш хӀокху заман вай тоьшалла долуш хилла хӀуманна тоьшаллаш дан цунна, цунах лаьцна дийца, тӀаккха и лардан, и тахана вай къоман тӀаьхьенна дӀакховда дита вай тахана и аьттонаш бу вай. ТӀом хилларг, маршонна тӀегӀийттина волу саг емал веш ву, и шайн ма-хуьллу цхьацца ницкъ бу хӀара пайда боцуш даккха гӀерташ, хӀара хӀума пайда боцуш дер дац, хӀокху хӀуманна да а ву, Дала хӀара шена лиъначу минотехь вайна тахана мел чӀогӀа вайна тӀехьалаьтташ долу хӀара бӀо белахь, кхана-кхана хийцамаш хир бу шуна, са ма гатде, хӀара чекхдер долуш хӀума ду шуна хӀара.